Temẓi mɣar. Am ugaṛṛu lkif ay tekbel, ur ḥusseɣ mi temmured. Tura-yas tansa sufel, tuzen-itt ɣer wanda i yebɛed, s daddaceɣ-tt tiṭ mi teɣfel, war lḥess ay teccarured. Am usafu ay tecɛel, sserɣeɣ iman-iw. Nettat mi tebɣa ay tḥal, yezga yekres wenyir-iw, mi akken bɣiɣ tenna fiḥel, tura ad ṭṭfeɣ abrid-iw. Thedder-iyi-d s imeṭṭi, ma ǧǧiɣ-k kter umeɣbun, ad k-tesseɛreq keččini tin ɣer-k ara d-yerzun, s zzɛaf i tettergigi, deg ddeq n lɣecc tesfeɣnun. Truḥ nekk ṭṭafareɣ, tezwar s kra iqudimen. Bdiɣ kan steqsayeɣ ma yella wi tt-yemmugren, ɛyiɣ ur tt-lḥiqeɣ, anta lqaɛ i tt-yesbelɛen. Cwiṭ kan kecmeɣ deg ṭṭlam, teffeɣ-d tafat d aterras. Yefka-yi-d tabrat n sslam, ẓẓayet bḥal d rrṣaṣ, yuẓa-d ɣur-i nemsalam, yenna-yi-d sellem fell-as. Behteɣ qqimeɣ sadda, axemmem deg icerrew, tbedd-d ɣur-i tnefsa, ccɛer ibedd yeqqaccew, ur gziɣ kra ma akken i d-tenna, ma ṭṭfeɣ-k nekki d ačenčew. Mi zziɣ akken ad d-uɣaleɣ, yenṭeq zdat-i lexyal, tennexṭaf lǧetta rɛaceɣ, yenna: "Ur teẓriḍ kra mazal." Mi d-ffɣeɣ ssin i d-faqeɣ, faqeɣ s wayen i yeḍran. D temẓi i d-mmugreɣ, cfiɣ mi akken i nemsalam, tanefsa-nni ay ugadeɣ, i nettat tabrat n sslam.